Bakunzi ba World Today turabasuhuje, ndibasuhuza ndi wa muhungu wanyu nk'ibisanzwe Maniragaba Alphonse. Gusa sindi nyine muri studio ahubwo ndi kumwe na mugenzi wanjye Maxime umeze neza? Meze neza Alphonse. Iyo umeze neza kuri njyewe isi yose bimeze neza. Niko bimeze Alphonse. Tugiye kuruka ku ngingo nyinshi zigiye zitandukanye zivuga ku ntambara iri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nyuma y'itariki 27 z'uku kwezi kwa mbere uyu mwaka wa 2025, aho ingabo z'inyeshyamba za M23 zatangaje ko bidasubirwaho umujyi wa Goma zawigaruriye. Uyu mujyi akaba ari umujyi uherereye mu burasirazuba bwa Kongo muri Kivu ya ruguru. Nyuma yo kwigarura uyu mujyi, amahanga arasakuje ndetse byari ikintu kitari kitezwe, gusa byagaragara ko gishobora gukorwa. Abagize akanama gashinzwe kugarura amahoro mu isi muri UN bahise bategura inama y'igitaraganya. Ni inama iteganyijwe ko izaba ku wa mbere ariko iba ku cyumweru. Muri iyo nama rero hagiye humvikanamo kenshi ijambo Rwanda. U Rwanda ndetse banasaba u Rwanda ko rwakura ingabo zarwo rufite ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse rukananeka gutera inkunga umutwe wa M23. Yego Alphonse. Abari bahagarariye ubuyobozi bwa Kongo muri iyo nama bagiye basaba ko u Rwanda rwafatirwa ibihano. Yego. Mu gusaba ko u Rwanda rwafatirwa ibihano, uretse ko atari n'ubwa mbere Kongo ivuze ibi, no mu bihe byatambutse bigiye bitandukanye hagiye humvikana amajwi basaba ko u Rwanda rwafatirwa ibihano. Yego Alphonse. Si iyo nama gusa yabaye, ahubwo na Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix yahise ategura inama hamwe n'abagize guverinoma y'Kinshasa kugira ngo barebere hamwe uko bakemura iki kibazo. Gusa na SADC, EAC nabo bari gukora ibigiye bitandukanye kugira ngo barebere hamwe uburyo bakemura iki kibazo kitaragera kure. Yego. Umuntu ashobora kwibaza ngo ese iyi ntambara irerekeza he? Kuwa mbere mu mujyi wa Goma hiriwe humvikana amasasu, bigaragara ko hari uguhangana gukomeye hagati y'ingabo za M23, uretse ko bivugwa ko ingabo z'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC bo barangije kumanika amaboko buriya. Yego. Ngo barangije kumanika amaboko rwose. Mu kumanika amaboko rero hari n'abishyikirije u Rwanda. Yego. Bagiye bagaragara bambutse u Rwanda mu bihe bigiye bitandukanye ku munsi w'ejo wo kuwa mbere. Bikaba bivugwa rero yuko amasasu yumvikanaga Goma by'umwihariko ku gice cyegereye u Rwanda atari ingabo za FARDC zarwanaga na M23, ahubwo buriya ngo yari FDLR ifatanyije na Wazalendo abari banze gutanga intwaro. Yego. Kubera yuko ngo abagize FDLR ngira ngo urabizi yuko ari abasize bakoze genocide mu Rwanda, icyarimwe hari n'abagikurikiranwa n'inkiko z'u Rwanda. Yego. Rero kurwana kwabo kuri bo ni ibintu byumvikana kuko ntago bakwemera gushyira intwaro hasi gutyo gusa ngo babe bakwitanga ngo bihereze u Rwanda, inkiko zahita zitangira kubakurikirana. Yego Alphonse. So bakunzi ba World Today tujya gukorwa ku ngingo nyinshi zigiye zitandukanye nk'enye cyangwa 5, aho tugiye kurebera hamwe ese ni ukubera icyo u Rwanda ruhora rugarurwa mu majwi yo kuba rwaba rufasha umutwe wa M23. Ingingo ya kabiri, ese M23 yabiri gushaka iki mu by'ukuri? Turitega iki nyuma yuko M23 ifashe umurwa mukuru mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo? Uyu akaba ari umurwa uvuze byinshi mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Yego. So ibyo byose rero ni ingingo tugiye kugarukaho. So katubaha ikaze rero kandi twishimiye kubana namwe mu iki kiganiro ndetse n'ibindi biganiro bigiye bitandukanye, yaba mu buryo bwa documentaire ndetse n'ibiganiro bigiye bitandukanye bizajya binyuzwa kuri iyi chaîne. Yego. So ikaze rero. Inyeshyamba za M23 zimaze imyaka itari mike zihanganye n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC. Yego. Kuva mu myaka ya za 2012. Yego. So kugezana n'uyu munsi baracyahanganye, kandi ikibazo bavugaga yuko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yirengagiza cy'abakongomani bavuga ikinyarwanda, kugeza n'uyu munsi ni nayo mpamvu bagifite yo kurwana. Yego. Ese M23 gufata Goma bya bisobanuye iki? Alphonse, gufata Goma bya bisobanuye ikintu kinini
ndetse no ku Rwanda. Goma ni umujyi w'ubucuruzi cyane cyane muri Kongo, urabizi neza. Ni umujyi ugendwa cyane, ni umujyi urimo ikibuga cy'indege, amaradiyo menshi, cyane cyane ubu kuri iyi tariki ya 28 uri gukontororwa na M23, uretse ko hari ibice bimwe na bimwe ngo bitarafatwa na M23 niko bivugwa. Ariko reka Alphonse nkubwire, aka kanya ibintu byose biri confirmed, utwo duce twose twamaze gukontororwa na M23. Yego, ni amakuru meza atariho ivumbi, amakuru mu binyamakuru bitandukanye muri isi byagurukije amahanga yagiye ashyiraho ayo makuru, bigaragara ko M23 byabaye successful. Uretse ko n'ubundi buriya iyo ufite ikibuga cy'indege, ufite radiyo, ibirindiro bya gisirikare byari bikomeye cyane cyane nka bira kuri Goma Mountain. Yego, bundi se ubusigaje iki? nta kintu ubusigaje. Alphonse, ndagira utunyurire mu mateka aho iyi ntambara M23 na Kongo, ahantu imva n'imvano yayo uhereye mu mateka. Yego, ndagira utunyuriremo gakeya. Ya nibyo. Ubundi M23 ni umutwe wavutse mu mwaka wa 2012. Yego, akaba ari umutwe wavutse uvuga ko urengera abakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda, kubera yuko birengagijwe kenshi, batotejwe kenshi, ndetse no mu mbwirwaruhame zigiye zitandukanye zagiye zivugwa n'abayobozi bagiye batandukanye mu butegetsi bukuru bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, zagiye zumvikana mu rwango, kuko nko muri za 2018 ndibuka icyo gihe mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye hari aho abayobozi ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bo ubwabo bitangarizaga bakavuga ngo nimufate imihoro, nimugende mujye mu baturage mwice, mu ibintu nk'ibyo bigiye bitandukanye. Yego, so icyarimwe leta ya Kongo ngo buriya bari abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda b'abakongomani ntabwo babemera nk'abakongomani. Yego, bavuga ko ari abanyarwanda. Yego, ariko nanone ahangaha ushobora kwibaza ngo ese ni abanyarwanda mu buhe buryo? Yego, kuko ntago ari imyaka ya vuba twavuga ngo wenda bimukiyeyo bajya gufatayo ubutaka. Yego, ahubwo ni ikintu gifite umuzi mu mateka y'ubukoroni. Yego, kuko ubwo abakoroni baza gukoroniza Afurika hari ibice by'u Rwanda bometse kuri Kongo. Yego, even na Tanzania na Uganda. Yes, na Uganda. Yego, rero icyo gice cyometswe kuri Kongo cy'abanyarwanda, baragiye bagumya bavuga ikinyarwanda, bagumana n'imico y'abanyarwanda. Twibutse abakuri iki kiganiro neza tugiye mu mateka, ako ni agace bita Imurenge, ni agace abakongomani bahatuye akenshi dukunda kwita abanyamurenge. Ni agace abakoroni bakuye ku Rwanda bomeka kuri Kongo. So rero nibyo. Rero uko imyaka yagiye itambuka, abatuye ako gace bagiye birengagizwa ndetse bakanatotezwa. Abagize M23 rero ni bamwe mu bana bavukiye kuri ubwo butaka, bakurira kuri ubwo butaka, muri ubwo buribwe, kwimwa amahirwe ku gihugu. Ntawe ushobora kujya mu gisirikare, mu mashuri barirengagizwa, no mu bindi bigiye bitandukanye, mbega barahezwa mu gihugu. Rero bamwe mu bagize M23 ni abafashe umwanzuro wo kuvuga ngo twebwe tugomba guhaguruka tukarwanira uburenganzira bwacu. Uyu munsi rero niyo ntambara turi kubona. Yego, Alphonse, hari ikintu cy'ikibazo umuntu yahora yibaza buri munsi. Ese iyi ntambara izarangira gute? Ese iyi M23 ni iki kitiza imbaraga kugira ikomeze irwane iyi ntambara? Kubona umutwe witwaje intwaro ujya mu mitsi n'igisirikare cy'igihugu ni ibintu biba bitoroshye. Alphonse, ese ni iki kintu gitiza M23 imbaraga? Nihe bakura ibyo bikoresho? Wagerageza ukatubwira impamvu y'ibi byose? M23 ubundi ubushobozi bwa M23, yego, ikintu gisa nk'igisekeje, ariko M23 ubushobozi bukura mu gisirikare cya FARDC. Yego, niko bimeze. kandi M23 ubushobozi bwose ifite, yego, nka 60% ibukura ku ngabo za FARDC. Yego, kubera ko FARDC tujya twumva ngo noneho bazanye indege, ngo noneho bazanye izi ntwaro. Yego, ariko M23 yirwanye na FARDC, kuko M23 ifite impamvu ituma irwana. Yego, kurwanira uburenganzira bwabo. Yego,
kurwanira uburenganzira bw'ababyeyi, abavandimwe, abana babo. Ibyo rero nibyo bituma M23 ishyira imbaraga mu kurwana kugira ngo ibe yakumvikanisha ikibazo cyayo. Ubwo ni uburyo bwa mbere. Rero ahandi kuri ubushobozi ni mu baturage. Yego. Abaturage barayishyigikiye cyane, barayumva. Ngira ngo ejo bundi kuri 27 ubwo yafataga Goma, ngira ngo mwagiye mubona amafoto abaturage barimo bararirimba, bari kubyina, bababwira ati ikaze mu murwa mukuru wa Kivu ya ruguru wa Goma. Rero ibyo byose ni ibiha imbaraga, ni ibiha ubushobozi, ni ibiha impamvu n'ubushake bwo kurwana kwa M23. Yego Alphonse, hano hari ikindi kibazo wakibaza. Ahangaha mu bitangazamakuru byinshi mu isi usanga harimo ijambo u Rwanda. Ese u Rwanda ruhuriye na M23 ku buryo izina u Rwanda ruri mu bitangazamakuru bikomeye cyane ku isi? U Rwanda hari impamvu nyinshi zigiye zitandukanye zishobora gushingirwaho bavuga ko u Rwanda rutera inkunga M23, ariko gusa haba harimo kwiyeshya gukomeye kuko amaraporo yawe bita impuguke, sinzi uwitwa impuguke ufata ikintu akagishyira ku karubanda akavuga yuko yakoze ubushakashatsi, kandi muri ubwo bushakashatsi ntagaragaza ibimenyetso simusiga, kuko bavugaga yuko ingabo z'u Rwanda ziri ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko ntibagaragaze ntibagaragaze umusirikare, ifoto, amashusho y'abasirikare b'u Rwanda. Subwo wavuga yuko u Rwanda ruri ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gute? Alphonse, mbere yuko dukomeza kino kiganiro, katubanze twumve kino cyegeranyo gito kigaragaza impamvu u Rwanda rushyirwa mu majwi ko rufasha M23. Nta kibazo. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, iki ni igihugu kirambye cyane mu ntambara, by'umwihariko uburasirazuba bw'iki gihugu. Izi akaba ari intambara bivuga ko ibihugu byinshi bigiye bitandukanye mu mahanga, by'umwihariko ibihugu bikomeye, ko biyifitemo akaboko. Uyu munsi intambara ya M23 iri kuyihuza n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC. Ni intambara imaze iminsi ivugwa mu bitangazamakuru mpuzamahanga, ndetse uyu mutwe bikaba bivuga ko ufashwa n'u Rwanda, nk'uko leta ya Kinshasa ikunze kubigarukaho, icyarimwe nasabira ibihano igihugu cy'u Rwanda n'abayobozi bacyo. Ibitangazamakuru mpuzamahanga ndetse n'imiryango mpuzamahanga harimo UN nabo kenshi bumvikanye basaba u Rwanda kuvana ingabo zarwo ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. None kubera icyo ari u Rwanda, kambaye ikaze rero tuganire ku ingingo. Njye nk'ibisanzwe ndi wa muhungu wanyu Maniragaba Alphonse. Iyi yo ni World Today. Muriteguye? Niba mwiteguye kadutangire sasa. Kugira ngo twumve neza iby'iki kibazo, biradusaba gusubira inyuma mu mateka ubwo jenoside yahagarikagwa mu Rwanda na FPR, yariyo yaje guhindurwa RDF, igisirikare cy'u Rwanda uyu munsi. Ubwo icyahoze ari igisirikare cy'u Rwanda ex-FAR cyatsindwaga urugamba ndetse bakanahagarika gukora jenoside yari irimo ikorerwa mu Rwanda mu mwaka w'1994, bagahita bahungira muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Bafashijwemo na Mobutu, batangiye kwitsuganya mu gutegura ndetse banakora ibitero byiswe by'abacengezi mu myaka y'1995 kugeza mu 1997. FPR yari ikimara gufata ubutegetsi i Kigali, bahise bahitamo ko iyi ntambara itabera ku butaka bw'u Rwanda, ahubwo bakayijyana ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho yari iri kuva. Ari naho havuye ibyiswe intambara ya mbere n'iya kabiri za Kongo. Intambara ya mbere bakaba bari barimo kurwanya ubutegetsi bwa Mobutu wafashaga ex-FAR kugira ngo bakore ibitero mu Rwanda, ndetse iyi ntambara yarangiye bashyizeho Laurent Desire Kabila. Ya kabiri nayo ntiyatinze. Nyuma yo kutumvikana Laurent Desire Kabila wari ukimara gushyirwa ku butegetsi, abanyarwanda bahise batangiza indi ntambara ya kabiri, ari nayo yaje kuvamo operasiyo yaje kuba ikimenwa na bose, ariyo Kitona Operation.
iyi nayo akaba ari intambara yarwanywe biratinda, akaba ari intambara yo kurwanya ubutegetsi bwa Laurent Désiré Kabila. Imvururu zayo zikaba zararangiye n'ubundi zimuhitanye mu mwaka wa 2001, akaza gusimburwa n'umuhungu we Joseph Kabila. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yakunze gushyirwa mu majwi cyane mu gufasha igisirikare cyari cyatsinzwe mu Rwanda cya ex-FAR cyaje guhindurwa kikitwa FDLR, icyarimwe n'imiryango mpuzamahanga igiye itandukanye nka UN hamwe n'ibihugu bitandukanye bikomeye nk'Ubufaransa, Ubudage ndetse n'ibindi bitandukanye hirya no hino mu isi. Mu buryo bwose bwashobokaga, haba amafaranga, imyitozo ya gisirikare, diplomasi ndetse no kwinjiza abasirikare bakiri bato mu ngabo za FDLR, kandi byose bikorerwa imbere ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Iki kikaba ikintu u Rwanda rutahwemye kugaragaza ko ari ikibazo ku mutekano warwo, gusa Kongo ndetse n'amahanga bakakirengagiza. Mu mwaka w'2012 u Rwanda rwari rurambye cyane mu ntambara muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, nibwo rwaje gukura ingabo zarwo ku mugaragaro muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Gusa kuva icyo gihe kugezana n'uyu munsi u Rwanda rwumvikana kenshi rushyirwa mu majwi ko rufite ingabo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ndetse icyarimwe ko rufashe ingabo za M23. U Rwanda narwo rukihakana kenshi iby'ibi birego, ruvuga ko abenshi mu buyobozi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo batumva iby'iki kibazo, kuko ikibazo cy'abanyekongo ni icy'abanyekongo ubwabo kuruta undi uwo ari we wese guturuka mu mahanga. Kuva M23 yashingwa mu mwaka wa 2012, u Rwanda rwagiye rushyirwa mu majwi kenshi ko rufasha uyu mutwe. None ko ku Rwanda rwaba rufasha umutwe wa M23, ese hagati y'amahanga, leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'u Rwanda ninde waba ufite ukuri? Ikaze rero turebere hamwe ku by'iyi ngingo. Njye nk'ibisanzwe ndi wa muhungu wanyu Maniragaba Alphonse. Iyi ni World Today. Alphonse, nyemerera nkubaze kino kibazo. Ese kuki u Rwanda rushinjwa buri gihe ko rufasha umutwe wa M23? Ubona ari iki u Rwanda rufasha uyu mutwe? Mu by'ukuri ntacyo rufasha uyu mutwe wa M23. Nk'uko muri cya kiganiro twabibonye, yego, ni ibintu bifitanye isano muzi n'amateka y'u Rwanda na Kongo. Yego. Kuva mu myaka ya kera, hari ibihe by'ubukoroni, nyuma y'ubukoroni, abakoroni baza muri Afurika, hari ibice by'u Rwanda bometse kuri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Yego. Ibyo bice rero abagiyeyo b'abanyarwanda bagumanye umuco nyarwanda, baguma kuvuga ururimi rw'ikinyarwanda. Yego. Kuva muri ibyo bihe bya kera. Yego. Uyu munsi rero abayobozi ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ntago bemera yuko abari abakongomani. Yego. Ndetse kenshi bumvikanye babasaba yuko basubizwa mu Rwanda. Yego. Aho ngaho ushobora no kwibaza ngo ese barazanwa mu Rwanda bashyirwe kuri gakondo yabo. Yego. Kuko niba aho bari ariho bavukiye, abasokuruza babo ariho bakuriye, batobeye utwondo na buri kimwe cyose, mbega ni kuri gakondo yabo. Baraza mu Rwanda ni iwabo. Yego. Ndetse si ibyo gusa, bagiye banatotezwa, bimwe uburenganzira bwo kujya mu mashuri, mu gisirikare, mu nzego z'ubutegetsi bwite za leta. Aho hose bagenda babuzwa uburenganzira. Yego. Rero M23 abayigize ni bamwe mu bana bavukiye, bakuriye, barerewe kuri ubwo butaka bwirengagijwe n'ubutegetsi bw'i Kinshasa. Yego. Bageze aho baravuga ngo why not twebwe tutahaguruka turwanire, duharanire uburenganzira bwacu. Yego. Rero M23 yavutse kubera izo mpamvu. Yego. Yavutse kubera izo mpamvu kugeza na n'uyu munsi. Niyo mpamvu shingiro ibaha imbaraga, ubushobozi, umuhate wo kurwana no kugira ngo bagere ku cyo bashaka. Ari bwo burenganzira bwabo, ari uko kubaha kwabo, ari nabwo bwo guhabwa agaciro kabo bakwiye nk'abantu, kandi bagahabwa ubwene gihugu. Rero gufata M23 bakayifata nk'aho ari umutwe ushyigikirwa n'u Rwanda, ntago ikibazo bagakwiye kuba bagishakiraho. Ahubwo ikibazo bagakwiye kuba bagishakira
imbere mu butegetsi bwa Repubulika na Demokarasi ya Kongo. Yego, hari ikindi kibazo hano kimwe wenda mbere yuko dusimbukira ku yindi ngingo. Hano hari ikindi kibazo giteye urujijo. Bamwe mu bayobozi ba M23 abanga babashije kuba bandika babwira bamwe mu bayobozi bayoboye na bwana Felix Tshisekedi, bamubwira ko bo biteguye kuba bakicara ku meza y'ibiganiro bakaganira. Ese ni iyihe mpamvu ubona Tshisekedi nta courage afite yo kuba yaganira n'uyu mutwe wa M23? Mbere na mbere iyi ntambara ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, yego, twavuga ko ni iturufu ikomeye cyane kuri leta ya Kinshasa iyobowe na Felix. Yego, ati ni iturufu ikomeye gute? Yego, iyi ntambara imubera impamvu ikomeye yo kuba amakosa akorwa n'ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, yego, yo kuba fast nta bikorwa by'iterambere, nta havana igihugu ngo akigeze. Yego, ibyo byose rero mu buryo bwo kugira ngo agumye arangaza abaturage. Yego, iyi yabaye impamvu ya mbere. Yego, icyo ni kimwe. Icya kabiri, nawe ubwe ntarumva neza ikibazo kiri mu burasirazuba bwa Kongo. Yego, yumva ko ikibazo ari u Rwanda. Yego, so rero izo mpamvu ebyiri nizo zituma perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, yego, arahira akirenga akavuga yuko atazigera ajya ku meza amwe na M23. ngo naho bamufatana Kinshasa buriya ngo ntago azigera ngafata ngo ajya ku meza y'ibiganiro. Yego, rero izo mpamvu ebyiri nizo nshobora kubona, nubwo hari n'izindi mpamvu zigiye zitandukanye, ariko izo ebyiri, kutamenya neza ikibazo cyangwa se kikaba kizwi, yego, kirengagizwa. Icya kabiri, kuba ari iturufu ikomeye y'ubutegetsi bw'i Kinshasa, kubera yuko ntacyo bugeza ku baturage ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ahubwo iriya ntambara ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iri kubera mu burasirazuba akaba ari yifashishwa mu kurangaza abaturage. Yego, yes, kugira ngo batababaza inshingano zabo. Alphonse, reka tugaruke kuri iki kibazo. Ubwo leta ya Kongo ifitanye ikibazo n'u Rwanda, bwana Tshisekedi yaje gutanga itegeko avuga ko uretse, ariko gusa ntabwo Kongo ifitanye ikibazo n'u Rwanda, ahubwo Kongo ifite ikibazo ku Rwanda. Kuko u Rwanda nta kibazo rufite kuri Kongo. Yego, wenda ko dukomerezaho. Tshisekedi yaje gutangaza yuko hafungwa ambasade yayo mu Rwanda ya Kongo, ariko ikintu gitangaje ni uko ambasade y'u Rwanda muri Kongo yo iracyafunguye imiryango, iracyakora. Ese wowe ni mu busesenguzi bwawe ahangaha umuntu wabyumva yabyumva gute? Nibyo koko ambasade ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu Rwanda yarafunzwe, ariko muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ambasade y'u Rwanda iracyakora. Yego, mu by'ukuri ni cya kindi twahoze tuvuga nyine. Yego, ntabwo Kongo yumva neza ikibazo. Yego, ntabwo ikibazo ari u Rwanda, ahubwo ikibazo ni ubutegetsi bwa Kinshasa. Yego, butumva neza impamvu y'ibijyanye na M23. none se barafunga ambasade y'u Rwanda hanyuma intambara ya Kongo ihagarare? ntabwo ishobora guhagarara. Ahubwo ikintu bagakwiye kuba baheraho ni ukugira gute, ni ukubanza gukemura ikibazo cya M23 gituma irwana. kuko ikibazo gituma irwana ni bwa burenganzira bwabo nyine bimwe, no kuba ikibazo cyayo kitumvikana mu butegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. kandi ntabwo ari uko ikibazo kitumvikana, ahubwo ni uko leta ya Kinshasa idashaka kumva ikibazo cya M23. mu gihe rero cyumvikanye kikanakemurwa, nta nubwo Kongo yagirana ikibazo n'u Rwanda, cyane cyane ko u Rwanda rudafitanye ikibazo na Kongo, ahubwo Kongo ari ifite ikibazo ku Rwanda. aho ngaho rwose birumvikana cyane rwose ko umutwe wa M23 wifuze kwicara ku meza y'ibiganiro, ariko leta y'i Kinshasa yarabyanze. Kinshasa bwana Tshisekedi ntago aramanika amaboko. Reka da, ntabyo ashaka, ntago ashaka. Aracyari mu rugamba, kandi urugamba rwamutsinze. Buriya umujyi wa Goma kuba wafashwe ukaba uri kurwanya ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo za FARDC zikaba zitakiri muri uwo murwa, ahubwo FDLR ikaba iri kurwana. Yego, icyo gihe rero biba bivuze ko ari intuza, ari ugutsindwa gukomeye kw'ingabo za leta. Buriya ikindi kintu twakongeraho, mu gihe Kongo itarakemura ikibazo cya FDLR icyarimwe n'icya M23, nta n'igihe n'iki na kimwe izigera ibona amahoro.
kubera ko M23 yego irwana na FARDC yego kubera ko ingabo zatsinzwe urugamba mu Rwanda Yego. nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi zigahungira muri Congo zikaza kwitwa FDLR Yego. cyangwa se FDLR bitewe n'uburyo umuntu abyumva cyangwa ashaka kubivuga. FDLR yageze muri Congo yego ikomeza gukurikirana abo muri Congo bita abanyarwanda by'umwihariko wo mu bwoko bw'abatutsi, uretse ko aho ikibazo gikomeye cy'ubu kigeze yego ngo buriya buri muntu wese uri muri Congo uvuga ikinyarwanda ni umututsi, Yego. abo muhutu abo mututsi. Okay, byumvikana So, neza muri rero- Congo haracyariyo irondabwoko, haracyari irondabwoko, bo nta kibazo kubivuga. Yego, Yego. kuri bo nta kibazo. Ikindi FARDC mu gufatanya na FDLR biba bivuze yuko n'ubundi igize gute ifatanya n'abo ngabo kwica abatutsi b'abakongomani. Yego So rero mu gihe itarumva neza icyo kibazo, itaragira ubushake bwo gukemura icyo kibazo, yego nta gihe n'iki na kimwe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikibazo cyaho kizigera gikemuka. yego Kandi u Rwanda ruhorana impungenge y'uko isaha n'isaha FDLR ishobora kuba yatera u Rwanda ibifashijwemo na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nk'uko byagiye byigambwa na Felix, perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, avuga ko azafasha FDLR bakaba batera u Rwanda, uretse ko mu by'ukuri baramutse babigerageje ukumva ngo intambara yageze ku butaka bw'u Rwanda, yego muri ya spirit abanyarwanda bagenderaho yuko rudaterwa ahubwo rutera, yego nta ntambara ishobora kurwanirwa ku butaka bw'u Rwanda. Ibyo byo rwose yego nta ntambara ishobora kurwanirwa ku butaka bw'u Rwanda, ahubwo intambara yahita ijya ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Kandi ikindi, yego iyi ntambara yaba intambara y'akarere kose, yego u Burundi, Uganda, u Rwanda, Kenya mu kujya kunga ingabo naho ziriyo, yego yahita iba intambara y'akarere kose. Ari nayo mpamvu izi nama zikomeza kuba yasi bakomakoma, nyamuneka mugerageze murebe y'uburyo mwakemura iki kibazo. SADC nyamuneka ntabwo dushaka, ni ukubera yuko bari gutekereza ibyo batagakwiye kuba batekereza, yego ahubwo ntibakemura ikibazo cyabo, yego batandukane na FDLR. Buriya ingabo za FARDC zifite ikibazo, yego kuko ntabwo buriya ngo bagira spirit yo kurwanda igihugu cyabo, nta bushobozi ngo buriya nka 60% yego by'ingabo za FARDC yego ni imitwe yitwaje intwaro buriya iba muri Congo. yego So deja biragoranye cyane yuko FDLR ishobora kuba yatandukana cyane na FARDC, yego ariko nanone kudatandukana kwa FDLR na FARDC bivuze gukomeza urugamba kwa M23 icyarimwe, bivuze no kugumya kwiyongera kw'ibibazo by'intambara bibarizwa mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ariko reka turebe, Goma yafashwe rero. Mu kuba yafashwe wenda hari icyo biri buze kubwira ubutegetsi bw'i Kinshasa icyarimwe n'amahanga, uretse ko n'amahanga nanone twavuga yuko twabyizera, yego kubera yuko muri 2013 ubwo M23 yafataga Goma, yego n'ubundi amahanga yabijemo. Ikibazo cyabo cyarakemutse se? Ntabwo cyakemutse. Mu kuba kitarakemutse rero nacyo cyabaye impamvu y'uyu munsi ituma barwana. yego Ni ibintu byinshi ariko byose biri ku mutwe wa leta y'i Kinshasa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. yego ni nayo mpamvu Alphonse, abanyarwanda batuze batekane, ibiri kubera i Rubavu muri Gisenyi, abasirikare ba Kongo bari kwinjira mu Rwanda bakakwa intwaro, barakomeje. Ariko Excellence Paul Kagame yaravuze ngo twebwe nta gihugu dufite cyo kurwaniramo, bo bafite ibihugu byagutse bazatubwire tubasange. Ahubwo ngo ahora aribwa yarabivuze, yigeze kubivuga. Yego, wenda uraza kubashiriramo ako kantu gatoya. Perezida yihanganisha abanyarwanda babwira ko aribwa cyane, ategereje umunsi umwe akabona. Ariko ni nabyo ntabwo mu by'ukuri nibabanze bumva ikibazo cyabo, aho kugira ngo babitwerere u Rwanda ntabwo ari bo gatera b'ikibazo cyabo, ahubwo Kongo nibo gitera b'ikibazo cyabo. Gufasha FDLR kutumva ikibazo cya M23, uretse yuko uko byagenda kose kugira ngo ikibazo cya M23 kirangire bagomba kubanza kurekana cyangwa se kwitandukanya na FDLR. Yego, kuko FDLR
niho havamo abantu bajya kugira gute kwica, ariho havamo bajya kwica abakongomani ngo bavuge ururimi rw'ikinyarwanda. yego Alphonse, noneho na leta ya Kongo ikabashyigikira. So nicyo kibazo. ni ibintu nyine birebire, ariko gusa Kongo niyo ikwiye kuba ifata umwanzuro mbere na mbere kuruta undi uwo ari we wese. Yego. Ya. Alphonse nyemerera tubanze twumva ko ka speech ka President Excellence Paul Kagame nyuma dukomeza ikiganiro cyacu mu gice cya kabiri. Okay. Amwumvisha umusaza ari kuvuga ati ari kuribwa ategereje igihe cya nyacyo abo muri Repubulika Demokarasi ya Kongo ndetse n'abo ba FARDC ngo babe batera u Rwanda, uretse ko batanabishobora ku ruhande rumwe by the way, kuko buriya y'u Rwanda udafite impamvu n'igisobanuro cy'intambara yawe, ahanini nta nubwo intambara yawe ishobora kugerwaho. None se niba abasirikare ba Repubulika Demokarasi ya Kongo FARDC bari gufatanya n'inyeshyamba icyarimwe, izo nyeshyamba ndetse nabo bajya mu mazu y'abaturage, mu mabutike, ugasanga aho kugira ngo bafokasinge ku cyo bariho, ahubwo bari mu gusahura, gufata abagore ku ngufu, kwica. Ahanini ni nayo mpamvu buriya M23 uru rugamba byoroshye cyane kuba yarutsinda ndetse mu buryo buboroheye, kubera ko ingabo za M23 zifite focus, zifite impamvu, zifite ubushake, zifite icyo zirwanira. So tutiriwe dutinda mu bintu byinshi rero Maxime, imiryango mpuzamahanga igiye itandukanye, yaba iyegamiye kuri leta, yaba umuryango mpuzamahanga UN, ingabo za MONUSCO zimaze igihe kirekire muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, imyaka irenga 20 kuva mu myaka ya za 2000 zihoherezwa, ariko kugeza n'uyu munsi ntabwo ziri kugarura amahoro. Mu by'ukuri niba ziriyo zitagarura amahoro, ziri gukora iki? Reka tugaruke hano kuri UN. Hano muri Kongo iki kibazo cy'intambara kimaze imyaka myinshi, ariko urebye ukanashishoza neza usanga hariyo EAC ifite ingabo, SADC ifite ingabo, UN ifite ingabo. Cyane cyane reka tugaruke kuri UN ifite ingabo zimaze igihe kinini cyane, imyaka irenga 20. Ese umuntu aribaza, ino UN imazeyo imyaka irenga 20 ko nta kintu ikorayo na gitoya, intambara igakomeza ahubwo kwiyongera. UN wenda reka tugaruke mu Rwanda ho gatoya. Urabizi 94 abatutsi bishwe UN irebera. Tureka tubihuze wenda naho muri Kongo, iyo ntambara barabibona ko imitwe yitwaje intwaro ari myinshi, ariko iyo UN nta kintu ikora, sinzi n'ikimazeyo. Akenshi na kenshi uriya uvuze ku Rwanda unyibutsa akantu gato. Yego. Ubwo bari bicaye mu nama mu Rwanda hatangira iriya genocide. Yego. Mu mwaka w'1994 debate yari hari, turoherezayo ingabo cyangwa tuzihorere. Yego. Harimo abagiye bavuga ati se ubundi turohereza ingabo mu Rwanda tujye gukura y'iki? Yego. Rwanda nta mabuye, Rwanda nyine mu Rwanda nta mutungo kamere. Yego. Kimwe mu byo mbona nk'impamvu ituma UN iri hariya n'intambara za Kongo, yego, ni impamvu zayo zo gutuma iri hariya, kandi UN iri hariya kubera impamvu yego za politike n'ubukungu kuruta uko yaba iri hariya. Muri za 2020 na 2022 na gatatu maho ngaho, yego, nibwo ari guhangana bikomeye cyane n'umutwe wa M23 muri za 2022. Bigeze kurasa aho kugira ngo bira bitanka z'amabrende, yego, mu kurasa gitanka hisohokeramo amabuye y'agaciro, instead yo kuba hasohokamo wenda cyangwa cyakwangirika mu bundi buryo, hasohokamo amabuye y'agaciro. So rero ingabo za MONUSCO impamvu itumye ziri hariya ni impamvu irenze kuba ari y'intambara cyangwa yo kugarura amahoro, ahubwo iri hariya kubera impamvu z'iki za babandi dukunze kwita ibifi binini. Rero intambara kuba zihora muri Kongo ni impamvu nziza kuri MONUSCO yo kuba irimo hariya. So rero ahanini MONUSCO nta kintu imaze muri Kongo pe. Yego, nge icyo mbona hano Alphonse,
hano hariyo EAC, hariyo SADC, hariyo MONUSCO. ariko EAC ubwo yajyaga ingabo za EAC nubwo wenda u Rwanda rwari rwakumiriwe bavuga yuko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yanga yuko rwajyayo, ariko hari ikintu zari zitangiye gukora cyari gitangiye gukorwa kuruta kuvuga ngo MONUSCO yaba yaragikoze, kuko nibwo ngira ngo uribuka hari ibigo byo mu burasirazuba bya gisirikare byari byarafashwe na M23 byagiye byongera gusubizwa, ndetse M23 yemera kujya mu bishyikirano, ariko yagiye mu mishyikirano atari mu Kongo, ahubwo yagiye mu mishyikirano na ntuzana n'ingabo za EAC. Ndagira ngo nibura umuntu uri gukurikirana kino kiganiro yibaze kino kibazo. Ese imbaraga MONUSCO ifite, imbaraga SADC ifite, imbaraga EAC ifite, ni gute umutwe wa M23 udashoborwa kuba wahagarikwa n'izo mbaraga z'ibyo bigo byose? Erega nahoze mbivuga guhera kare. M23 ifite impamvu, ifite ubushake, ifite n'ubushobozi bwo gutuma irwana. Buriya ikintu giha ingufu abari ku rugamba ni kose impamvu ituma mu Rwanda. M23 no mu bayobozi babo batangije urugamba, uriya mu generali Laurent Nkunda yavuze yuko mu gihe icyo ari cyo cyose leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo itarumva ikibazo, nta na rimwe bazigera bahagarika urugamba, abe ari bo cyangwa se abazabakomokaho bazagumya barwanira uburenganzira bwabo. Rero imbaraga, ubushobozi ndetse n'ingufu iyo miryango mpuzamahanga SADC, UN, Kongo yaba ifite ntabwo byakuraho M23, kuko ikibazo cya M23 ntabwo kizakemurwa n'intambara. Nubwo M23 yafashe initiative yo kuvuga ngo reka duhaguruke turwane, mu kurwana kwa M23 ni uburyo bwo kugira ngo yumvikanishe neza impamvu barwana, kugira ngo leta byibura ya Goma, kuko niyo rangaje bumva amasasu Goma yavuze inama iraterana, ejo bundi tuzaba twumva ngo reka tuganire, ngo noneho tugire ibyo twemera namwe mugire ibyo mwemera. So rero ni ahanini kuba bafite imbaraga, ubushobozi, it's meaningless mu gihe baba bagize baba batari gushaka gukemura ikibazo, kuko ikibazo kirakemuka uyu munsi, ejo bakongera bakegura intwaro. Alphonse, tuzi imbaraga za Tanzania, tuzi imbaraga za UPDF, ariko si imbaraga zivuga iki hejuru y'impamvu M23 irwana. Alphonse, iyo mpamvu irahari, ariko ushishoje neza wakibaza izo mbaraga za UPDF, ukibaza imbaraga za Kenya Special Force yayo, ukibaza imbaraga za Tanzania, ukibaza kuki intambara ihagarara ite mu gihe ikibazo cya M23 cyatumye ifata intwaro ngo irwane kitarakemurwa na leta ya Kongo. Ntabwo kiriya kibazo kizigera gikemurwa n'intambara, kiriya kibazo kizakemurwa n'ibiganiro. Leta ya Kongo hari ibyo igomba kwemera, ndetse ibyo yabyemera na M23 ikamena kurambika. Ariko buriya sinzi n'impamvu n'aba bantu bagira, n'abantu barwanira uruhande rwa Kongo, ubanze nabo ntazi uburyo bagize, kubera yuko abantu barakubwira ngo dore twe twimwe ibi kandi tubigombwa, dore twe impamvu turwana niyi. Ese mu by'ukuri wagakwiye guhaguruka ukajya kurwana n'abo bantu bakwereka impamvu, cyangwa ahubwo wagakwiye guhaguruka ukajya kumvikanisha abo bantu bari kurwana mu buryo bwo kugira ngo bakemure ikibazo? aho ndabaza aho ngaho urwana ari ukugira ngo ukemure ikibazo. Ntabwo rero intambara y'amasasu, ntabwo intambara yo kuvuga ngo dufite turazagura intwaro tugura ibisa, ntabwo bizakemura ikibazo nk'uko byavuzwe na Laurent Nkunda. Nubwo M23 yatsindwa urugamba uyu munsi, ntabwo bivuze ko intambara izahagarara. Kubera ko ntabwo gutsindwa intambara kwa M23 bivuze gutsinda urugamba kwa FARDC mu gihe batarakemura icyo M23 irwanira. So rero ingufu baba bafite UN whatever, so it's meaningless. Ino miryango Alphonse kutagira icyo ikora mbona ari ugushira mu mazi abira ku Rwanda. Uti gute?
ibi byose ndashingira ku mvugo ya His Excellence aheruka kuvuga ngo kuba UN iri hariya imyaka imazeyo nta kintu ikora n'iyo miryango ya EAC iyo ni impamvu ituma u Rwanda narwo rwinjira mu ntambara kuko Congo iba yazanye umwikomo ku Rwanda. Gusa bakwiye kumva ikibazo cyabo neza. Yego. Kuko ntabwo ikibazo ari u Rwanda kwikoma u Rwanda. Yego. Ni gute ingabo z'igihugu, yego, ubutegetsi bw'igihugu, yego, bushyigikira inyeshyamba zirwanya ikindi gihugu hanyuma ngo icyo gihugu kiri kurwanwa ngo cyicare cyiturize? Yego. Nkuko twabivuze muri documentary mu mwaka w'1994, yego, ex-FARC kimara gutsindwa urugamba, yego, bahise bahungira muri Congo. Yego. Hari ijambo ryakundaga gukoreshwa kera bavuga ngo ex-FARC yego, ifite abaturage, yego, ifite ingabo, yego, ifite intwaro, yego, ariko ntifite igihugu. Yego. Yes. So rero icyo gihe hari ku butegetsi bwa Mobutu bakimara kugera muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Yego. Icyabaye nuko bashyigikiye ex-FARC mu buryo bwose bwashoboka. Yego. Bakajya babemera recruitment, yego, imyitozo, yego, bakabaha ingengo y'imari, yego, icyarimwe kandi ibi byabaga umuryango mpuzamahanga UN ndetse n'indi miryango nabo birirwa basakuza bo hanze ngo ibyo bihugu bikomeye ari ibintu bazi kandi bareba. Yego. Hari ibyegeranyo byinshi bigiye bitandukanye byagiye bikorwa kuva icyo gihe. Yego. Agatha Kanziga niwe wanyuraga muri ibyo bihugu bigiye bikomeye, Ubufaransa, Ubudage, yaka inkunga kugira ngo bafashe ingabo za ex-FARC ngo bazagaruke gutera u Rwanda. Urugamba rumaze kurangira. Yego. Kuko ndabyibuka hari ijambo Excellence yakoresheje icyo gihe, yaravuze ngo nta mpamvu yo kugira ngo intambara ibere ku butaka bwacu kuko icyo gihe u Rwanda nibwo rwari kiva muri jenoside. Yego. Hari ibibazo bijyanye n'abakizweho ingaruka na jenoside bakiri komorwa ibikomere, hari ibijyanye no kuba hari abakiri hanze y'igihugu bakiri gutahuka. So, mbega u Rwanda twavuga yuko rwari rukiri rubisi, niba ari ryo jambo nakoresha sinzi. Yego. So rero nibwo intambara yavuye mu Rwanda bayisunikira muri Congo. Yego. Aho ngaho niho ushobora kugira, niho wenda abantu benshi bakunze no kuvuga ngo urabona ngo u Rwanda rushyigikira M23, ariko intambara ahanini ifite umuza aho ngaho mwaho izingiro niho riri. Alphonse, hari ikintu wenda turi kwirengagiza. U Rwanda ni igihugu kiyobowe neza, ni igihugu kirimo umutekano, ni igihugu tuzi ko cyakira neza impunzi, ni igihugu tuzi ko cyakira abatugana tukabakira neza mu mahoro, mu mutuzo, ndetse nturanumva n'umuntu n'umwe ugira ikibazo ku Rwanda. Icyo ngicyo nari nkubwiye ngo UN kuba nta kikora biri gutuma n'u Rwanda ruhaguruka. Ikora iki muri ibyo ngibyo byo guhagarika iyo ntambara? Kandi nicyo nyine ikora iki? kandi nayo n'ubundi abo UN ndetse n'abari mu ntuza n'ubundi bafite inyungu muri ibyo ngibyo. Alphonse, nicyo kintu ngiye kukubwira muri aka kanya. Ndagira ngo uze gushishoza urebe neza, igihugu ntikiri mu ntambara ariko abanyarwanda bari gupfa. Urebe ku mupaka wa Congo u Rwanda rwahagurukije icyo bita ICM mu cyongereza, n'icyo bita intercountry missile, ndetse n'izindi ntwaro zishobora kuba zahagarika ibisasu biturutse muri icyo gihugu. Ibi ngibi biri guhagurutsa imbaraga z'u Rwanda, kuko u Rwanda ntirwarebera yuko abaturage barwo bakomeza gupfa cyane kandi rutari muri iyo ntambara. Rero niyo mpamvu ndi kukubwira UN itagize icyo ikora, ndetse na EAC na SADC, u Rwanda rugiye kujya mu ntambara bidasubirwaho kuko rwarihanganye bihagije. Ntabwo ariko ntago bivuze yuko kuba intambara iri kubera ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo buriya u Rwanda ruzinjira mu ntambara mu gihe rwagabwaho ibitero. Nabivuze kandi mu kuba rwagabwaho ibitero ni mu buryo bweruye nyine. Yego. Kubera yuko tunanihanganisha baburiye ababo muri ibi bisasu byatewe mu Rwanda bikagira abo bihitana, kuko harimo nk'umwana wambabaje warukira umunyeshuri. Yego. Muto cyane rwose. Muri 5 baraye batangajwe nimugoroba ko bahitanwe n'ibyo bisasu. Yego. So ariko ikibazo cya Congo aho gikomerera
yego nuko badashaka kumva ikibazo. yego Uretse ko n'u Rwanda rwihangana, byagaragaye kenshi ko abayobozi b'u Rwanda badakunda guhubukira ibintu nk'ibyo ngibyo, ari nayo mpamvu dufitiye icyizere ubuyobozi bwacu, aho iki kibazo n'ubundi kizarangira neza mu buryo buboneye. Ariko wowe uru Rwanda wakora iki? Umwanzi wawe ari gufashwa, yego ahabwa ubushobozi, yego akora recruitment, agenerwa ingengo y'imari, yego. wakora iki? Uribuka inama yabaye mu 2023 bahurira ku mupaka w'u Rwanda na Congo, bamwe mu bagaba b'ingabo zitandukanye z'ibihugu bibiri, u Rwanda na Congo. Urabyibuka bimwe mu biganiro byabaye? Yego. Mu nyuma yaho umusirikare ukomeye wa Congo yinjiye ku mupaka w'u Rwanda arasa abanyarwanda. Ndumva neza bamwe mu basirikare b'u Rwanda hari uwarashwe mu Rubavu. Ibyo byose ni iby'u Rwanda rwihanganiye, ariko aho u Rwanda rugeze nta rugeze handi rutabasha kwihanganira. Noneho niba byageze no mu baturage amasasu aturutse muri kindi gihugu akinjira, ariko biriya ntabwo twavuga yuko ari ugutera u Rwanda, ahubwo ni ukubera ko urabona niba bari kurwana hari intuza zimwe na zimwe barasa zikagera mu Rwanda. Ari nayo mpamvu ziriya ntwaro z'ubwirinzi z'u Rwanda zigomba gukoreshwa nyine. Ariko gusa buriya twinjiye mu kibazo cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, yego dukwiye kukibaza ubutegetsi bw'i Kinshasa. Yego. Ari naho umuntu ashobora guhera yibaza ngo ariko se kubera iki ubutegetsi bwa Mobutu bwafashije FDLR, ubutegetsi bwa Laurent Désiré Kabila bugafasha FDLR, yego, ubutegetsi bwa Joseph Kabila, yego, bugakomerezaho, n'ubutegetsi bwa Felix bagakomeza gufasha FDLR, yego, nkuko kandi twabibonye. Yego. Umuryango w'abibumbye FDLR kimara gutsindwa urugamba. Yego. FDLR tubibutse nabahoze ari ingabo za FARC. Yego. Mbere yuko batsindwa urugamba mu Rwanda. Yego. FDLR ikaba igizwe ahanini n'abantu benshi basize bakoze jenoside. Yego. N'abatarakoze jenoside. Yego. Kubera yuko abari kurwana ubu Yego. ni abana b'Abanyarwanda, ni abana b'u Rwanda bacengejwemo ingengabitekerezo ya jenoside. Yego. Kubera yuko ababareze ni abakoze jenoside. Yego. Noneho ntabwo ubwicanyi ari ubwo bakoreye mu Rwanda byibura ngo birangire ngo ni abatutsi bo mu Rwanda, ahubwo banabikomereje muri Kongo. Ari naho ikibazo nyine cya Kongo gihera gikomera. Yego. FARDC niyitandukanye na FDLR. Yego. Bareke kwica abakongomani Yego. bavuga ururimi rw'ikinyarwanda, by'umwihariko abatutsi. Yego. Maze barebe yuko amahoro adahinda mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Gusa ku rundi ruhande byaba ari ibintu bitoroshye, ariko gusa nanone kuba u Rwanda rwakwinjira muri iyi ntambara nk'uko nabivuze kare, Yego, byaba bivuze intambara y'akarere kose. Izaba ari intambara y'akarere kose kandi yaba ari intambara itoroshye habe namo. Yego. So rero ari nayo mpamvu bibaye byiza leta y'i Kinshasa ikagerageza ikumva ingabo za M23 Yego. icyo zirwanira. Yego. Icyarimwe ni nako bagerageza kwitandukanya n'ingabo za FDLR, kuko buriya ingabo za FDLR Yego. ni ikibazo gikomeye cyane. Yego. Atari ku Rwanda gusa, ahubwo ari kuri Kongo ndetse no mu karere muri rusange. Yego. Kuko wibuke yuko ingabo za FDLR zashyizwe mu mitwe y'iterabwoba ku ruhando mpuzamahanga. Yego. So rero niyo mpamvu ibintu bidakemutse mu maguru mashya, ni intambara ishobora kuba yaba yeruye mu karere kose. Yego. Yaba ari intambara yereye mu karere kose, Burundi bwayijyamo. Yego. Uganda nayo bitihise nayo ntabwo yatindiganya. Yego. Kenya nazo mu gukomakoma no kugira ngo barebe intuza uburyo bakemura ikibazo. Ariko gusa ntekereza yuko bitagakwiye kuba bigeraho ndetse bitanageraho, ahubwo bagakwiye kuba babiha umurongo mu maguru mashya. Yego, muri make bajya ku ntebe y'ibiganiro bakaganira, bagashaka icyo biyungura mu byerekeranye n'iki kibazo kiri hagati y'ibi bihugu byose. Yego, ariko nanone bakareba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, cyane cyane Kongo, kubera ko Kongo ikintu cya mbere igomba kubanza guheraho. Yego. Nibanze yumve ingabo za M23 zirashaka iki. Yego. Ese icyo ziri gushaka ni ikibazo kiri bukemurwe n'intambara? Yego. Cyangwa ahubwo kirakemurwa n'ibiganiro? Yego. Icya kabiri gishoboka, ingabo za Kongo FARDC Yego. zitandukanye na FDLR. Yego.
kuko kugumya gukorana na FDLR yego niho kugumya kwicara ku gisasu bizi neza ko ukicayeho isaha n'isaha gishobora kuguturikana, yego kubera yuko nyine nk'uko bivuga ndetse n'uko abayobozi bakomeza kujya babigaragaza cyane cyane abagaba b'ingabo yego batandukanye mu Rwanda, ntago wagumya kwihanganira kubona umuntu umwanzi wawe afashwa n'uwo wakwita yuko yagakwiye kuba gufasha ahubwo kugira ngo mutsinsure uwo mwanzi ave mu nzira. yego kuko buriya ni nabyo James Kabarebe yigeze kuvuga ko buriya igikomeye ntabwo ari FDLR, yego ahubwo igikomeye ni ingengabitekerezo bafite muri bo. yego kuko FDLR ni abanyarwanda, icyo batandukaniyeho n'abanyarwanda yego ni ingengabitekerezo ya jenoside yo kumva yuko icyaba ari ukwica, kandi ibyo ntabwo ari byo. So rero n'umuryango mpuzamahanga nabyo twahereyeho ngo UN kubera iki ikomeza kwirengagiza, kandi nk'uko twabibonye UN yakomeje gufasha kandi bikomeye kuva mu ntangiriro zayo, kuva mu mavu n'amavuko yayo. So rero niyo mpamvu iki kibazo cya Kongo gikwiye gukemurwa n'ibiganiro aho kuba cyakemurwa n'intambara. yego hari mu matora ya perezida wa Kongo iki gihe Tshisekedi ari kwiyamamaza, turasara ni amatora, reka tubifate uko ntabwo ari amatora. okay, reka tubifate uko nguko nta kibazo. Numvishe bamwe mu bayobozi b'umutwe wa M23 baka imyanya politike n'igisirikare ndetse n'indi myanya y'ubuyobozi. Ese wowe ubibona gute mu by'iyo saga iri hagati ya M23 n'igisirikare cya Kongo? Erega gushaka umwanya mu bijyanye na politike, igisirikare bivuze kubona ingufu. Yego. So icyarimwe kandi iyo ufite ingufu ufite ubutegetsi. Ariko M23 ufite ingufu irazifite, ariko iki ikeneye mbere na mbere ndega ntago M23 ikeneye intambara cyane. Iki ikeneye ni ibiganiro, kandi banabivuga kenshi kuva no mu myaka ya mbere igitangira urugamba. Icyo bari bakeneye cyane ni ibiganiro kuruta intambara. Yego. Intambara yaje ari nka last choice. Yego. Yaje ari nkawo mwanzuro wa nyuma kugira ngo ikibazo cyumvikane, kuko niyo rangaje yonyine leta ya Kongo ibasha kumva. Ariko unfortunately intambara ntago izapfa gucika. Niba abayobozi ba M23 bakeneye imyanya muri politiki, niba bajya kwiyamamaza muri politiki akajyamo abakongomani gusa, kandi n'ako gace baba baharanira amahoro y'umukongomani, mu gihe bitazakundukiye intambara ntiteguye guhagarara cyane. Yego, ntabwo yiteguye guhagarara. niyo mpamvu nyine uri kubona byose biri kuzamura imbaraga n'ibindi bihugu bikajyamo, kuko iyi ntambara abarundi b'abasirikare bari gupfiramo, abanyakenya barapfiramo, abasirikare ba Tanzania barapfiramo, kandi n'ubundi icyo bari guharanira cyo guhagarika iyi ntambara ntacyo biri gutanga. Ariko ku rwanjye ruhande, yego, numva yuko buriya n'uwo baba bari kubeshya ko ari gupfira ukuri, nta kuri kurimo hariya. nta kuri harimo ibibazo by'amahanga kurwanira inda zabo, nicyo kintu kirimo. Kuko nibabanze nyine bumve iyo mpamvu. Ese kubera iki babima iyo myanya ubundi? Kuki babima ayo mahirwe n'ubwo burenganzira? Icyo nicyo kibazo. Icya kabiri, kubera iki leta ya Kongo yego yemera gufatanya no gufasha FDLR, then bakavuga ngo urabona u Rwanda rufasha M23 gusa, ntabwo u Rwanda rufasha M23 kuko uvuga bakwiye kuba nagaragaza ibimenyetso. Yego. Mu gihe nta bimenyetso, abato nibo bajya kunda kuvuga ngo nta foto nta cyabaye. nta foto nta cyabaye. None se ubwo twavuga gute ko nyine u Rwanda rufasha M23? Yego, aho mbishingiye ku nama yigeze kuba mu mwaka wa 2024 ubwo perezida w'u Rwanda yatumirwaga na Ruto, wahoze ari perezida wa Kenya. Ni yarayoboye iyase icyo gihe. Yego, icyo gihe His Excellence yarabajije se n'iki kimenyetso kigaragaza yuko u Rwanda rufasha M23, ko ijambo rinini mu bahora bavuga ko u Rwanda rufasha M23 uyu mutwe, n'iki kimenyetso iyo UN yabonye, n'iki muri byo? Bose babiburiye igisubizo. Nyine nta gisubizo gihari, kuko ntabwo u Rwanda rufasha M23, ahubwo ni uguhunga ikibazo. Yego. Bashakira ikibazo ahantu kitari. Yego. Kubera za mpamvu ebyiri nakubwiye. Yego. Icya mbere kuba
ubutegetsi bw'Kinshasa bukeneye intambara nk'impamvu yo kugira ngo abaturage batababaza ibyo bagomba kubabaza, yego, bagomba gukorera abaturage. Yego. Icya kabiri no kuba batumva neza ikibazo cya M23. yego, Rero uko byagakwiye kuba bikemurwa ku yego, giti cyanjye, yego, kwanza leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yego, nibanze yego, yicana na M23, nimara kwicarana na M23 bumva ibyo M23 isaba, yego, kuko ibyo isaba rega ntago bigoye. Turasaba ko natwe duhabwa uburenganzira nk'ubwo abandi banyagihugu b'abakongomani bahabwa. yego, Fast FDLR yego, umufasha yego, niyigaruka yego, ikica bamwe mu bakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda, yego, mwitandukanye nayo. yego, Ni iki kigora Kongo muri ibyo bintu? Iyo utekereje nyine ukareba usanga nta na kimwe kirimo Yego. kigoranye, yego, ariko nyine uretse yuko ikibazo cya Kongo ntabwo kirenze ku buryo kitakemurwa niba u Rwanda rwarabashije gukemura ibibazo byahawe intebe abakoloni bagera mu Rwanda. yego, Ni ukuvuga mu myaka y'1897 Abadage bagera mu Rwanda mu buryo bweruye, yego, ndetse no mu 1916 Ababiligi baza mu Rwanda yego, bakakwirakwiza ibijyanye n'irondabwoko, bagatangira kwigisha abanyarwanda. Uyu munsi hakaba hari aho u Rwanda rwavuye, hakaba hari n'aho rugeze. yego, Muri ibyo yego, ni ikihe kigoye? nta kigoye, Nyine kuri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yego, ni iki kigoye muri ibyo ngibyo? So rero kiriya ntabwo ari ikibazo twavuga yuko, ahubwo ni ikibazo bisaba guhindura imyumvire no kumenya neza icyo abanyagihugu bakeneye kandi nta vangura. So rero niyo mpamvu intambara yo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikwiye kuba ikemurwa binyuze mu biganiro aho kuba yakemurwa binyuze mu bijyanye n'intambara. Njyewe uko numva byagakwiye kuba bikemuka, yego, nk'uko twabivuze kare, nakunze kubivuga no kubigarukaho, yego, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo niyo ya mbere ikwiye gufata inshingano kuruta andi mahanga ndetse n'undi uwo ari we wese yego, mu gukemura iki kibazo. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yego, icyo ikwiye kubiheraho mbere na mbere yego, ni ukumva icyo M23 irwanira, yego, hanyuma yamara kumva izo mpamvu yego, akaba ari naziheraho ijya ku biganiro. Uretse ko Perezida Felix yavuze ko atiteguye kujya mu biganiro n'ingabo z'inyeshyamba za M23, yego, ukwibeshya gukomeye cyane, ariko ibyo byo ntabwo twavuga yuko bizagira aho bimugeza uretse kumurimbura gusa. yego, Ikindi cyakemura ikibazo cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yego, ni ukwitandukanya n'inyeshyamba za FDLR. Rwose bagomba kwitandukanya n'ingabo za FDLR, kuko kwitandukanya n'ingabo za FDLR bivuze kuzana amahoro mu karere kose, yego, n'u Rwanda rukaba rwahumeka. yego, Icya gatatu, bareba iterambere ry'abanyagihugu, yego, bareba ibyo abanyagihugu bakeneye kuruta uko bakarebye cyane ku ntambara no gutekereza cyane kuvuga ngo urabona ngo M23. No, icyo bakwiye gutekereza cyane ni ibijyanye no gukemura ibibazo byabo batarebye undi uwo ari we wese, kandi bakabikemura binyuze mu nzira y'ibiganiro kurusha intambara. Murakoze. Yego.